Hallelujah. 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 Caan ṭha caan sunglawi kan petu a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan zong Bawipa nih a kan dawt, a kan zaangfah i a fale a biakinn thiang ah bantukin amah thangṭhat kho ding i minung mah hi zat nan rak chuah khawh caah a hmasa bik ah Bawipa cungah lawmhnak bia ka van chim. Kan caan hmannak kha aa thlengmi um lai lo. Kanmah le kan caan cio hmang dingin Khrih min in kan van in sawm hna. Kan zapten kan dir hna lai. Phungthluk bia dal 20 le dal 7 caang khatnak kan chim hna lai. Cu dih hnu cun keimah nih hramthok Bible catlang ka van rel lai. Duh hnu cun hramthok thlacamnak ka van sawm hna lai. Kan zapten rel hna usih. Phungthluk bia dal 20 le dal 7 caang khatnak. Thaizing kong ah i porhlaw hlah. Cu ni nih zeidah a chuahpi lai kha na hngal lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun tu cu keimah nih cathiang kaa thimmi Bible cathiang ka van rel lai. Salm fungriatnak dal thum dal thum dal thum in dal li tiang, Salm fungriat caang thum in caang li tiang kha si lai. Nangmah na sermi van le an hmun cio te ah na chiahmi thlapa le arfi hna khi ka zoh tikah minung hi zeidah a si i na hnak karah na tanh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah ti hi ka ruat. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl a ngeitu kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak, lianngannak le thangṭhatnak vialte cu na zung, a zungzal in a zungzal tiang na ta si dih ko hna seh. Na dawtnak thawngin nihin ni chun nitlak kan ton kan lennak le rian kan ṭuannak le inn kan umnak cio zongah ngandam le ṭhawng tein lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Cu lawng si rih lo Bawipa tuzan caan hna zong nangmah thangṭhat khawhnak caanṭha caan sunglawi zong na kan serpiak caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzan nangmah kan thangṭhatnak ah kan hramthawknak in kan donghnak tiang na Thiang Thlarau in kan telpi law na Thiang Thlarau in kan umpi ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min na sinah thla kan cam Bawipa Pathian. Hallelujah. Tuzan le ram min nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh. Pakhat te bia kan hal ta hna lai. Tuzan le hika a phanmi vialte kei cu thluachuah ka co bak lo. Mi vanchia taktak ka si, Pathian thluachuah a co mi ka si tiah kan um si ahcun kan kut thlir tuah usih. Hohmanh kan um lo. Hallelujah. Bawipa thluachuah a comi lawngte kan si. Hallelujah. Lunglawm te Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Bawipa thluachuah a comi lawngte kan si caah cu a thluachuah ah cun rel hna usih law kan thinlung dihlak te Bawipa thangṭhat dingah kan sawm hna. Ṭha chin kha rel tuah timi hla te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa a tuah kho timi hla te kan sak lai i hi hla na sak lio te ah na biakmi Pathian ka Pathian hi zeitluk in dah a ṭhawng i zeidah a tuah khawh timi vun ruah hmanh law Genesis chungin Bathlam tiang khuaruahhar a tuahmi vialte van ruah hmanh. Minung nih tuah khawh lomi lawng te a si. Science pawl nih tuah khawh lo lomi te an si. Pathian lawnglawng nih a tuah khawh. Cu na biak cuahmahmi Pathian a si. Cucaah na thinlung dihlak tein Pathian nih a tuahmi vialte vun ruah ṭhan law ti kha ti a dintermi hna, mana in rawl a pekmi hna vialte vun ruah ṭhan. Thetse ram in a hruaimi vialte hna vun ruah ṭhan hmanh law Dawtmi le nau hna, na nunnak ah an hruaimi vialte zong a thar in vun ruah ṭhan law Bawipa, atu ka tuan cuahmahmi thil vialte na tuah khawh ko tiah Bawipa kan dihlak te thangṭhat dingah kan sawm hna. Bawipa a tuah khawh timi hlan kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Oh, hallelujah. Harsatnak ka tawn caan beidong in ka um lio. Tuah ding hngal loin kun in ka ṭah lio ah Bawipa chawnnak aw nem te nih thilrit phur in a bami. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na thinlung dihlak tein Bawipa vun thangṭhat ko. A sunglawi tukmi kan biak Pathian. Hallelujah. Khuaruahhar thil a tuahtu kan Pathian a si. Hallelujah. Oh, sunglawi tuk. Harsatnak ka ton caan beidong in ka um lio. Tuah ding hal loin kun in ka ṭah lio ah. Zanlei caan ah Bawipa sinah chikkhat te minute pakhat te Bawipa sinah thla kan cam ta hna lai. Cucu zeidah kan cam lai ti si ahcun na pawngkam nu le pa nih theih awk a tlak lomi, theih awk a ṭha lomi, na tonmi harnak Bawipa sinah chikkhat te vun chim ta hna usih. Lungre thei ti hlah dawmi le na Bawipa nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Minung sinak in na lungdong ko hmanh selaw Bawipa nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Cucaah zeidah na lungre a thei bik? Na lungre a thei bikmi pakhat te kha Bawipa sinah chikkhat te chim ta hna usih law Bawipa na tuah khawh lai caah nangmah kan chim. Minung ka chim ahcun minung nih an ka nek lai, an ka bawm kho lai lo sihmanhsehlaw Bawipa nangmah kan chim ahcun nangmah nih na tuah khawh i luatnak na ka pek khawh, damnak na ka pek khawh ko tiah chikkhat te Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim ta lai i Bawipa sinah kan harsatnak chikkhat te kan chim ta lai. Hallelujah, Bawipa na min thiang thangṭhat i um ko seh. Ka Pa, ka nunnak ah Bawipa nangmah kan herh tuk Bawipa. Nangmah lo cun a si kho lo timi fiang tein ka theih. Bawipa kan innchungkhar nih Bawipa nangmah kan i herh. Kan Khrihfabu nih Bawipa nangmah kan i herh. Bawipa tuzan a rak rami vialte kan tonmi harnak ai dang cio lai Bawipa. Zawtfahnak in a khatmi tuzan ah tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa damter khawh lonak thawn Bawipa zeihmanh na ngeihmi um lo Bawipa. Ṭhawnnak nangmah na kut chungah a um. Nangmah nih Bawipa zawtnak vialte na damter khawh Bawipa. Tuzan ah a rak rami vialte a zawmi vialte Jesuh Khrih nangmah thawng dam cang hna seh. Lungre a theimi, ka Bawipa van a sangmi, lung a dongmi vialte thazaang ṭhawnnak pe ṭhan hna. Bawipa nangmah nih khuaruahhar in an harsatnak cu luatnak pe ṭhan hna. Hallelujah, hallelujah. Zumhnak nganpi he Bawipa hmaiah kun usih law Bawipa a tuah khawh timi a chorus te kha voi khat ten vun nawh ṭhan hna usih. Kun a thlir khomi kan um sisi ahcun kan kun kan thlir lai i Bawipa na tuah khawh ko. Bawipa na tuah khawh ko. Oh Bawipa na tuah khawh ko. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. A tho ṭhanmi Bawipa a tuah khawh. A tuah khawh, lungrethei buainak tei khawhnak zong na ka pek. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh, kan dihlak kan ṭhu lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik a min thangṭha kho seh. Nan van hmuh bantukin hin ka biakinn kan sanctuary ka root le property committee hruainak in he chati an van kan remh piak i cun ṭhutnak zong hi siathleng nih khan tuchun ah van tuahpi hna i varh deuh in a thianhhlimh zong kha tlawmpal te har deuh kho men tiah khan ti le te hin van tuah i ṭha ngaingai tiah kei cu ka ruah i nan ruah cio ka thei lo. Bawipa thawng in si tu bantukin nanmah kanmah serem tein kan ṭhut khawh nakhnga ding caah rak kan tuaktan piaktu a kan timhlamh piaktu hna an cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Cu lawng si zan chiar te zarh chiar te cunglei in ṭuanvo kan lak piaktu ka AV lei zong nan cung kan i lawm. Ka kan nu le hna, ka music tumtu hna, zarh chiar te dong cat lo tein nan kan zuam piakmi cungah le Bawipa thangṭhatnak na kan hruaimi cung kan i lawm tuk ti zong kha hika hin van chim ta ka duhmi si. Hmaizarh in hin cun Saya Van Nawl nih a kan hruai lai i thla hnih chung damte mah cun Efesa cakuat chung kha a kan chimh te lai. Cucu a tangmi amah nih khan thla hnih a kan chimh lai. September October thla kha, November le December tu kha Saya Zahelian kha a hung lak ṭhan te lai. A karlak i an tlamtlin lo caan ti bantuk tu kha kei kha van i tenh pah ṭhan te lai i kan dih manh lo a fiang. Cunatein kan ti khawh zat kha kan van cawng ko lai i Exodus zong kha tampi cawn ding um natein kan i Exodus chungah kan i hmaithlakmi cu Lanhtak puai kong kha kan i hmaithlakmi si i Lanhtak puai nih a kan cawnpiakmi Jesuh Khrih Lanhtak puai tu fano vawleicung mi vialte hna kan sual aiawh ah a thi dingmi amah nih a kan tlanhmi kan sinak kha khakha a rak langhter chungtu hmanthlak a sinak kha cu Lanhtak puai nih a rak langhtermi si. Tu kan timi cun kha tu thil meheh kha an thah i an innka bai i an bahmi an innka bai i an thuhmi paohpaoh chungkhar cu cu tu le meheh nih anmah ai ah a thihpiak cang hna caah cu thisen thawng in cun luatnak an rak hmuh dih bantuk tein khan Jesuh Khrih thisen thawngin sual ngaihthiamnak a hmumi paohpaoh cu Pathian biaceihnak a ra laimi Pathian biaceihnak chungin miluat kan si lai nak dingmi kha a langhtermi a si. Cu thisen nih cun zei kan ti lai atonement tiah kan timi cu cu Pathian thinhunnak propitiation ti zong ah si Pathian thinhunnak a daihter khotu cu kha Khrih thisen lawnglawng kha a si. Cucun unleavened bread thilnu peih lomi chang tiah a hei chim duhmi nih cun thilnu timi nih a aiawhmi cu sualnak kha a si i kannih cu thilnu peih lomi chang bantukin mu sualnak he i cawh in nung ti lo dingin auhmi kan sinak kha a langhter. Cucun an fang khan ha bitter herbs tiah an ti le makha a khami kan i a langhtermi cu Egypt i sal kum 400 leng an taanmi sal an rak taannak a khatnak kha maw sual sal chung i kan rak taannak a khatnak philh lonak hnga ding caah a si. Cucun tuu le meheh nan thahmi kha a ruh nan khiak lai lo tiah timi nih a langhtermi cu Jesuh Khrih kha dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuu fano a si a langhter chungtu a si i cucaah vailam i thlaimi paohpaoh ahohmanh ruh khiah loin a thimi an um lo i an ruh an khiah ta dih hna i a hlei an ngal ruh kha an khiah hna i an ngal ruh in dir kho lo dingin an ban lawng i thlai hna seh thi zau hna seh tiah timi kha an si dih natein Jesuh Khrih cu Pathian nih a khan ning tein a ngal ruh khiak lo tein kan ai i raithawinak a tuahmi tu fano dirhmun i a dirmi kha dotlak lonak zeihmanh nei lo ding tein a tlingmi a sinak kha a rak langhtermi a si ti kha ka hin kan rak cawnmi si. Le tuzan ah hin tawi tein Leviticus chungah van kal ta usih law Leviticus hi a tawinak ka van chim ko lai i Exodus ko in Leviticus ah a hung ra colh. Le Exodus cu a tlangpi in cu Pathian minung hna Pharaoh nih sal dirhmun in a tlaih hna i cu Egypt ah sal an tannak chungin an hun chuahnak kha a si. Cucu Exodus exit tiah kan timi kha a si. Le cu van dih le cangka in cauk rak rami cu Leviticus a si. Phundang in cun kha Pathian nih sualnak sal chung rak tangmi a mi hna kha a hun chuah cang hna hnu ahcun thianhlimnak nun in nung dingah auhmi an sinak kha a hon i peh colh ka ti lai cu. Jesuh Khrih thisen in na sual ngaihthiam a hun si i Jesuh Khrih cu khamhtu le bawi a si tiah a cohlangmi hna paohpaoh i next step kan nun cu Leviticus nun hi si. Cu Leviticus nih ai hmaithlak bikmi cu zeidah a si ti cun thianhlimnak si ko. Holiness thianhlimnak. Cu thianhlimnak dingah cu Pathian nih ram thar, minung thar a dirhmi hna Israel miphun hna kha an pawngkam rammi hna an i hruk-eih ning zong hruk-eih lo dingin le raithawinak an tuah ning zong in tuah lo dingin le nu le pa nih pehtlaihnak kongkau zong ah siseh, mithi ruak an tawnghthamnak kongkau zong ah siseh, cun an ram an i ṭhihruai ning zong ah siseh, cu lawng si loin biakinn i thil an tuah an tuahto ning vialte, tlangbawi hna nih an ei hruk dingmi vialte kha Pathian nih zei ruang ah dah Leviticus ah khan tling tein detail tein a pek hna ti si ahcun kei ka mi hna cu nan pawngkam i a ummi hna miphun dang he hin nan i dang hrimhrim lai tiah a ti hna caah khan i dannak hnga ding caah Bawipa nih a dang tein thleidanmi an sinak langhternak hnga ding caah zeizong vialte kha a dang tein a tuahpiak hna si. Cucaah tuan zongah i chinchiah u, zeidang nan chinchiah lo hmanh i chinchiah u ti ka duhmi cu thianhlimnak tiah kan timi cu Bawipa caah a dang tein thleimi kan si tinak a muru si. Bawipa caah a dang tein thleimi Phundang cun Pathian ta na si nang cu cucaah ai dangmi ai dang dingin auhmi na si ti ka si ko. Ca thianhlimnak kan timi hi i dannak nun ka si. Vawlei mi hna nun he i cawhnet nu si loin ai dangmi nun in auh a si. Cucu thil puan hruk ei he zong khan vai pehtlai tuk lo. Zuk hmawm le hmawm lo he zong khan vai pehtlai tuk lo. Vai pehtlai ko buah mu. Na nuncan na ziaza kha vawlei mi hna he i dang dingin nang ca dang tein thleimi na si, thleidanmi na si timi hmelchunhnak ca a si. Ca Bawipa nih anmah lakah a chiah ko hna natein nunphung dangte a pek hna i thilpuan hruk ai ding dangte a pek hna i zeizong vialte kha a dang tein Leviticus na rel si ahcun detail taktak in Bawipa nih a pek hna. Zeiruangah sal sual sal in kan chuah cang hna ti cu keimah minung nan si cang i Sinai tlang ah khan Pathian he biakamnak an tuah i ṭhitumnak te ko sih ṭhitumnak chung an rak lut cang i Pathian kha an va a sang i anih kha a mo an si cang caah khan cu a kotu hna pa nih nannih cu hi miphun hna lakah hin hi siasal a biami hna lakah hin nannih cu hitihin nan i dang lai hitihin nan nung lai tiah a timi hna an si. Lei chungah a hleikhun in thil pali a lang i pakhatnak ahcun rai nan thawi ning kong ah hin hitin rai nan thawi lai timi hi dal khan dal suihnak kan rel si ahcun raithawinak kong parian pahranak ah zei kong dah chim si ahcun tlangbawi hna an i thianhhlimhnak ding kong le tlangbawi zong ah hin kut a bulmi zong ngah ve lo cu mu do tlak lonak zeihmanh a ngei lomi khan si hau. Letter of Aretius timi a hlan lio cauk cakuat pakhat amah te lawng a nung i amah te lawng a nung tikah amah te lawng an hmuh khawhmi mu cu cakuat a ṭialtu pa nih BC zahnih hrawng hrang i Jerusalem temple i a va kal i temple chungah a va luhnak kong le cu i a va luh tik i hi Levi mi hna tlangbawi minung mino tete zariat bak nih kha Israel miphun vialte cai raithawinak an tuahmi kong a hmuhmi kong kha ṭial i caw mu meheh tu ti bantuk vialte an rak putmi vialte kha he chat tiah an cik hna an thah an thah hna an cik hna an vun an hawh hna i khate khan raithawinak an tuahmi vialte cucun an i dinhnak khan te kho mi cu hmanh ahcun annih cu cuti i a ritmi rianṭuanmi an si caah khan kum kum no tiah a kum kha ka van philh sual lai i kum 30 kum 30 le ti tlawmpal ahcun annih kha an i chawng lengmang chawng lengmang kum no tete in kum no te lawng nih ṭuan khawhmi rian khi a si. Cu hmanh ahcun a hleikhun in ka zawn ah van lak ka duhmi cu kha a ṭuanmi tlangval pawl kha kut ke bul zong a ngah lo van chung cun mitcei zong a ngah lo ruangah Pathian biakinn chungah rianṭuan min si caah khan zeizong vialte ah ṭha tein a tlamtlingmi si lai ti kha an taksa hrimhrim zong khan a tlamtlingmi an si lai an nuncan ziaza lawng hlah mu cucun hlei kan hleiruknak ahcun thianhlimnak kong he ai pehtlaimi nu le va ai pehtlaihnak kong ah siseh ruak nan tongh ruak nan tongh cucun saruak zong siseh ti bantuk vialte kong thianhlimnak kong hleisun 26nak tu ah khan an autu hna an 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 autu hna Pathian a thian bantuk nan nih zong thianghlim tein nan nun awk a si ti kha ka hin a kan cawnpiakmi a si le ka van lanhtak ko lai sorry. Leviticus nih hin Turnbull timi scholar pa nih a ti ning ahcun Leviticus hi phun hnih in ṭhen khawh a si i ti pakhat a min ah tin auh khawh a si tiah ti mu min cu the book of laws of the covenant theocracy tiah ti a sullam cu Pathian nih a penmi hna mu theocracy tiah kan ti tahchunhnak ah kan nih USA democracy tiah kan ti ko so democratic republic tiah an ti. Cu democracy ram tiah kan ti bantukin theocracy tiah timi ram cu Pathian nih ukmi ram tinak a si. Tahchunhnak in kan tu US nih tuk cu Iran ti hna khi theocracy tiah timi si. Theo timi cu Pathian, cracy timi cu uknak kha va si ko seh law. Cucaah an Pathian kha uktu sang bik a sinak. Pathian nih biahrennak in a penmi hna ca i an nunphung, zulhphung, Book of Laws, zulhphung vialte, phunglam vialte kong khi a si i cu pakhatnak ahcun the first is the law of approach to God. Pakhat dal khat dang dal hei tiang hi cu a penmi hna minung pawl nih cun an pentu pa Pathian cu zeitindah an fuh panh awk a si. Pathian hmai an luh an chuah tikah zeitindah cu Pathian a thianghlim tukmi cu an fuh panh awk a si timi pakhatnak. Pahnihnak cu the laws of communion with God. Cu Pathian an van fuh panh hnuah cu Pathian he pehtlaihnak kha zeitindah an ser lai? Pathian hmai an um tikah zeitindah an um awk a si? Thianghlim tein um awk a si timi cawnpiaknak a si e tiah ti. Cucaah phung kong a si. Cu phung cu zeitindah Pathian hi phung ning tein amah nih an pek hna phung tein nan fu nan panh lai. Cu ti nan fu nan panh lo ahcun Bawipa thinhunnak nan cung a tlung lai. Cu lawng salon cu an ti ning hna tein nan fu nan panh hnu ah cu Pathian hmai ah zeitin nan nun lai cu Pathian nih hawikomhnak nan ngeih lai timi phung vialte kha hi Leviticus nih hin a kan cawnpiakmi an si. Le cu lawng salon hi Padosia timi pa nih a hon ṭial ṭhanmi ahcun Pakhatnak ah hin ceremonial law tiah an timi a hlei in Pathian biaknak he ai pehtlaimi Leviticus hi ṭha tein na rel si ahcun zeitluk in dah Pathian hi a thianhlim ti na hmuh lai. Lai holh biafang ai dawh lo deuhmi zong a lo lai tein van i hlan awk ṭha ko lo ti ko zeitluk dah Pathian hi mikhep kha a si. Pathian hi khi mikhep kha ti ko sih. A ti ning kherkher te kha um viar. Cuti a ti ning te cun zulh dih a hau. Cuti zulh lo ahcun a ngah bak lo. Curuangah tuak law Aaron a fapa le pahnih Nadab le Abihu zong kha punghman tein vei ah tonnak thlam chungah an lut i raithawinak a tuah lengmang mi sinatein nikhat cu Pathian nih a onh lomi mei kha an hman sual ruangah khan a pa hmai bak ah cun a pate Moses hmai bak ah Pathian nih cu hlan vialte zumh awk tlak te a rianhmi hna a tlangbawi pahnih bak cu Bawipa nih mei bakin a khangh bak ko hna. Le kan Pathian hi ka chim tawnmi dawtnak, velngeihnak, zaangfahnak he a khatmi Pathian a si bantukin thianhlimnak le kanghmang Pathian zong a si ti hi kan theih chih ahcun kan ngamh lai, sihmanhsehlaw kan ṭihzah fawn lai. Ngamh cu Jesuh Khrih thawngin fa sinak a kan pek i ka pa tiah auhnak nawl a kan pek rualrual in khin cu Pathian cu a thianghlim tukmi le sunpar lianngannak he khatmi a si caah cu Pathian cu ṭihzah upatnak he Pathian zeirel lonak silo sile vel he vel kei cu khamh ka si ko cang caah ka duh paoh in ka nung lai timi te hna kha cu Pathian ṭihzahnak lung rami si ti lo. Cucaah tahchunhnak ah khamh hi a tlau kho ko tiah a cawnpiakmi nih zeiruang dah a tlau kho ko tiah an chim tawn ti si ahcun voikhat khamh hnu an khamh hi a tlau kho ti lo ti kan chim ahcun kha Pathian vel kha an lak riangmang lai i duhpaoh in sual tuahnak license ah an hman sual lai ti an phan caah an chim tawn e ti an ti. Sihmanhsehlaw Pathian khamhnak Jesuh Khrih thisen in cawkmi sinak ai fiang taktakmi hna nun ahcun Bawipa nih a khamh cang lai duh paoh ka nung lai ti cu kan ti nemmam lo cu an ti nemmam lo cu lawmhnak tu nan khat chin lengmang i Pathian ṭihzahnak nun le thianhlimnak nun tu nih khan nunnak kha a uk chin lengmang cu si ṭung lo i khamhmi ka sang ko cu le vancung ah member ah ka min ṭial sang le zeiti ka nun paoh zong ah a poi lo ti lungput neih sual si ahcun nangmah le nangmah nai hlen a si. Khamhmi na si lo ruangah cu bantuk lungput neihnak cu si. A thianghlim tukmi Pathian he nai ton taktak lo caah khan cu thinlung sual duhnak nangmah tisa riamnak nih an uk caah a si. Cucaah na nunnak ah hrin ṭhanmi, hrin tharmi na si lo, ka si lonak a langhnak a si. Cucaah cu Pathian cu zeitindah nan fuhpanh lai cu Pathian he nan i ton hnu ah maw zeitindah cu Pathian he nan ton hnu ah thianhlimnak nun chungah zeitindah kar nan hlan lai ti kha Leviticus nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Leviticus i amuru cu pakhatnak ah zeitluk dah Pathian a thianhlim i cu a thianghlimmi pa Pathian he ai pehtlaimi cu a thianghlim tung pa Pathian he Sinai tlang ah ṭhitumnak a tuah cangmi biakamnak Moses hmangin a tuah cangmi hna miphun nih zeitindah cu Pathian cu an fuhpanh awk a si i cu Pathian he an i ton tikah zeiti tein dah cu Pathian hmaiah an nun awk a si timi cawnpiaknak kha a si. Cucu anmah ca lawng a si si nemmam hlah. Peter cakuat chung zongah kan hmuh bantukin nannih cu an kotu hna Pathian a thianhlim bantukin nan thianhlim ve awk a si tiah kannih zong auhmi kan si. Ca Khrih nun cu sanctification process tiah kan timi thianhlimnak nun chungah nun a si. Cu thianhlimnak nun kan timi cu pakhatnak ah Rom dal hleinak kan rel si cun chunglei lungthin put ai thleng hmasa. Na thinlung na ruahnak kha Bawipa nih a penmi a si hau. Cu thinlung ruahnak Bawipa nih a pen cangmi ruahnak ahcun thinlung ai thok i cu thianhlimnak cu thinlung ai thok i ziarngeihnak, hnahchuahnak, porhlawtnak ti bantuk vialte kha duhsah tein a tlau i mi cungah zaangfahnak, mi ca ṭhatnak, toidornak, a thiangmi khuaruahnak ti bantuk kha duhsah tein a ra. Cu a rat hnuah cucu hmurka in a hung, a hung, a hung lang. Cucaah Efesa dal li chung zongah nan hmurka chung i a chuakmi vialte kha a thei ngaitu hna caah thluachuah vanluhnak a phurtu a si lai. Cu dih hnuah tuahsernak in a ra fawn. Cu thianhlimnak nun chungah luh si. Lungthin ai thok, hmur le ka zong ai tel, mit zohmi zong nai tel cun nuncan ziaza zong nih ai tel. Cu ahcun nikhat hnu nikhat in Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang dingin Pa Pathian nih amah sin kan phak hlan tiang thianh lengmangmi kan si. Cun nifatin te Pathian hmaiah na kun i Cathiang in thlacamnak in Bawipa hmaiah nai chanh pengmi kha a biapit tuknak cu Bawipa hmaiah kan senior pastor bia kan lak si cun Bawipa hmai hi nai khangh peng a hauhnak cu khangh a haumi hnawm tam kha tam tuk um rih no cu Pathian bia nih Thiang Thlarau hmangin thlacamnak amah Pathian he i hawikomhnak kan Bawipa nih nikhat hnu nikhat in an thianhpiak chin lengmang lai i cu cu nih a theipar cu Jesuh Khrih muisam lawh chin lengmang kha si ko. Ruangah Jesuh Khrih cu mit hmuh khawh lomi Pathian muisam a kengtu pa a si. A thinlung pun siseh, a biachim holh rel seh, a nuncan ziaza, a zeikip ah cu a thiang kan timi pa Pathian a aiawhtu, a langhtertu pa a si. Cu pa cu kan upa bik dirhmun ah Rom dal riatnak ah cun Rom dal riatnak kan rel ta cun kan mak kan mak lai ti. Oh, 28 nak lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna le amah nih aa tinhmi ning a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭhalei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna i cu amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna tiah a kan ti. Cucaah Leviticus nih a kan cawnpiakmi cu a thianghlim tukmi Pathian he ṭhitchih cangmi cu Pathian he cu Pathian a fuhpanhmi cu Pathian hmaiah a nungmi hna nun ahcun thianhlimnak nun hi a biapi taktakmi a si. Cu thianhlimnak nun lo cun Pathian ton khawh a si lo, Pathian hmuh khawh a si lo ti kha Leviticus nih a kan cawnpiakmi a si i nihin zumtu hna zong nih cu Jesuh Khrih thawngin kan sual thianh dih cangmi hna nifatin te kan nunnak zong cu thianhlimnak nun cu a dawi peng dingmi kan sinak kha a kan cawnpiakmi si ti kha tuzan lei kan chim khawhmi si law kan zapi caah Bawipa nih suahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Zaangfah tein thangṭhatnak hlasa ding kha cung a rak kai ding kan sawm. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah. A thiang, a thiang ti a van mithiang hmanh nih an thangṭhat i dawtnak tling taktak in a kan dawtu kan Pathian a hmasa bik na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa Pathian, nangmah nih na kan dawt tuk caah tuzan zong nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian, cu lawng si loin ṭuan khawhnak, kawl khawhnak, ruh khawhnak na kan pek. Cu chung cun Bawipa nangmah nih chaw le va na kan pekmi chungin Bawipa nangmah sinah Bawipa kanmah nih kan sian tawk te kan van put cang. Hi tikah Bawipa nangmah tu nih Bawipa a thar in thluachuah na kan pek piak law mai le caan ah Bawipa hi bantuk na pek khomi kan si lengmang hna nangmah nih thluachuah na kan pek piak law cuticun Bawipa tuzan caan a pe kho lomi zong hmai le a pe khomi nangmah nih kan siter hram ko tin zaangfah kan nawl. Kei misual pa Bawipa Pathian ka aunak hi nangmah nih a thar in thluachuah nak rak ka pek piak ko. A tang rihmi kan caan kan chawva nangmah kut ah kan chanh. Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Vancung Pathian ṭhatnak nifa ka ruah ah hin nungtlak lomi sual a kan zaangfah i a kan ngaithiamtu kan sernak kan cung i thli bang a hran caan ah a kan huhphenh zungzal e a zungzal. A dawtmi fa hna cu a nun a kan. dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam in kan va kan vai zan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. Harnak kan ton caan ah awlokchong vansang in mitthli he kan ṭap vansang kan hram bawmtu an um maw? Siseh harnak pinlei thluachuah petu Pathian kan ca khuaṭha khangtu Pathian a si. A dawtmi fa hna cu a nun a kan hrawmh i chimhhrin a kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam in kan va kan vai caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. Zumtu hna caah cun harnak kan ton tikah kan caah rawl ṭha kan caah thazaang petu an rak si. Thangchiatnak cu kan ral kan ca dawntu sivai harnak phen i thluachuahtu Pathian a si. A dawtmi fa hna cu a nun a kan hrawmh i chimhhrin a kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam in kan va kan vai caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. A dawtmi fa hna cu a nun a kan hrawmh i chimhhrin a kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam in kan va kan vai caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. A zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A bia rel ding in kan dihlak tein dir ding kan sawm hna. Tuzan caan ah a bia kan rel dingmi cu Salm fung 71 cang 7 in cang 11 tiang a si lai. Kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak in rel hna u sih. Ka nunnak hi mi tampi caah cun khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw nangmah cu a ṭhawngmi a ka huhphengtu na si. Chun nitlak in kan thangṭhat i na sunparnak cu ka chim. Atu cu a tar cang ai pat tiin ka hlaw sawh hlah. San a tlai ti ualpat lo tiin ka kaltak hlah. Ka ral nih cun thah an ka duh, An i ceih i keimah thahnak ding khua kha an khaan. An i thawh i, Pathian nih a hlawt cang. Dawi u sih law tlai u sih, zeicahtiah a chanhtu ding ahohmanh a um lo, an ti. Varsamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak um cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah i tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak an ṭhu hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi te thlacamnak kan peh lai i tuzaan ah kan cam dingmi tlangbuak in kan nu le dihlak caah thla kan cam lai. Hmaizarh zong hi gospel kal ding an si. Minung 45 hrawng kal ding an i tim. An lamthluan a tluan i Pathian thawngṭha ṭha tein an chim khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna lai. Tuzarh zong hi kan mino pawl ICBC ah gospel kal ding an si. Mino 80 hrawng kal ding an si. An caah thla kan campiak hna lai. Cun kan mino lakin kan pastor, pastor thar Arkansas lei nih an kan lakpiakmi Jerry Lian installation service kha tuzarh ah hin a si. Kan pastor Reverend Ram Mawng le mino zeimawzat a kal ding an si. An ca zongah thla kan campiak hna lai. Cun mizaw mifak hna le cun kan philh kan hrelh lo dingmi kan ram caah thla kan cam lai i Thiang Thlarau nih an hruai ningin thlacamnak kan nei hna lai. Kan zapi a dir khomi paoh dir sih law thla kan cam lai. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat si ko seh. Tuzaan zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i na kan zaangfahmi kan hmuh tikah kan i lawm, na min kan thangṭhat ko. Hallelujah, kan Pathian na hmaika kan kunnak ah kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan nawl ko. Maw vengeitu kan Pathian, na kan zaangfah, na kan ngaihthiam ti zong kan zumh caah kan i lawm tuk ka Pa, na min thangṭhat in um ko seh. Kan ram cu nangmah kut ah kan pek. Kan ram sining vialte a hngaltu nangmah na si. Kum nga kum ruk chung ralhrang nih uk in thisen a luannak hmun le hma ah kan mipi hna le kan nu le kan pa hna, kan miphun hawi hna harnak tangah an um lio a si. An ca thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Uknak ṭha deuh kan hmuh khawh nakhnga hriamtlai in a kalmi hna si hna seh, a lamkip in ai timmi hna le a cawlcangmi hna vialte an ca zongah thla kan campiak hna. American ram kan umnak ca zongah thla kan cam i hi ram zong hi nangmah nih na thluachuah in thuam ṭhan rih ko law vawleicung miphun vialte kan caah zohchun awk tlak an si cang bantukin si chin lengmang ko hna seh tiah an ca thla kan cam. Kan Khrihfabu na kut thiang kan ap i kan nu le hna vialte ca zongah thla kan cam. Innchungkhar zohkhenhtu an si hlei ah na thawngṭha a phurtu zong an si. Hmaizarh zong hi Farm Chin Baptist Church ah gospel kal ding an i tim. Minung 45 renglo kal an i tim i an, an hi na fanu hna an nunnak ca zongah thla kan campiak hna. Thluachuah pe hna, hmang hna, na, na bia pe hna law khuaruahhar in maw ka pa an va tlawnnak in anmah ca zongah ṭhathnemnak thlarau lei hlawknak an hmuh caan ah cang sehlaw maw kan Pathian nangmah min sunparnak an hmuhnak le an tlawnmi hna Khrihfabu zong nih thlarau lei hlawknak an hmuh caan ah cang hram ko seh tiah an ca thla kan cam. Kan mino hna zong atu hi maw kan Pathian ICBC atu caan hmang ding an si. Kan mino tampi caan hmang ding in an i tim. An caan hmannak ah nang nih telpi hna law, thluachuah pe hna law, lamhruai hna law, dirkamh ko hna. Thawngṭha an phuannak ah maw ka Pa an nun i an langhternak vialte ah anmah ca zongah thlarau lei hlawknak an hmuh caan ah cang sehlaw ICBC Khrihfabu zong nih thlarau lei hlawknak an hmuh caan zongah cang hram ko seh. Sazeri lian ca thla kan cam i aw pastoral thar a ṭuannak ding vialte tuzarh installation service vialte zong nangmah kut ah kan pek i a ṭha bik in lam hruai rih ko hna tiah thla kan campiak hna. Hallelujah kan Pathian kan Khrihfabu chungah damlomi hna taksa damlomi hna siseh thinlung in damlomi hna siseh thlarau damlomi hna vialte an ca thla kan campiak hna. Mah le kan herh ning cio in thluachuah kan pe law nangmah min sunparnak kan hmuh chin nakhnga le nangmah he kan i pehtlaihnak thuk khun in a langhnak caan ah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Vengeitu kan Pathian kan i lawm. Tuzaan zong nangmah nih na dawtnak na velngeihnak lam na kan hruai, atu tiang zong lam na kan hruai. Na salnu nih thawngṭha a chimnak ding zongah nang nih telpi law ai timhmi vialte nangmah nih Thiang Thlarau chimpi ko law aw theitu ngaitu le chimtu kan dihlak caah hin thlarau lei hlawknak kan hmuh caan ah cang hram ko seh. Na sunparnak a langhnak ah cang dih ko seh. Hal na awk tlakmi kan in hal hrelhmi um ahcun kan ngaithiam law nangmah tu nih maw ka pa kan tlamtlinhter law kan au khawhmi vialte zong hi tlamtling tein thluachuah kan pe hram ko tiah kan in nawl i na pek hrimhrim lai ti zong kan zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ṭhu hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah Bawipa thangṭhat dingin le amah he i hawikomh dingin a rak chuak khomi fanu fapa nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um seh law a rak ra kho lomi hna zong hmailei ah hi hmun ah Bawipa he hawikomhnak an neih khawh nakhnga ding kha kan Pathian nih lamhruai ṭhan rih ko hna seh. Na pawngkam kha Bawipa nih thluachuahnak in pe seh tiah van ti ta tuah hnik. Pahnih talin. Tluk i a sunglawimi caan sunglawi ah Bawipa nih thluachuahnak in pe seh i ti ta lo kha cu sia a herh tuk ai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe hna seh. Tuzan cu nan hmai ka van dir hi ka mirh khun rua. Ka mirh khun rua a ruang a um. Cu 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 tu hi Monica pa ka hmai ah ṭhu cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu lio te he Denmark ah cun zinglei nazi pakhat le cheu sele kan ngut saling bak si. Kan ngut saling bak sele tu kha zeitluk i ka mit kai reng zong ah khan atu hrawng hi ka ṭha cang rua tiah ka ti nain atu hrawng hrang hin zeitindak kan tha kan van i damh cang le si rua ngut hram kan i thok le makha tlawmpal hrawng kha kan mit kha sen nawn pi um zong ah khan ai ce an ih caan pe si kha ti kha kan philh pia citcet lai cu. Ma cun thawngṭha ka chim pah zong khan Monica pa kha rak i nok te len te men la dah ka ti tu kha ka hmuh pah lengmang ko. Nan kan theih piak thiam lai. Sine seh la tu zan ah Pathian bia hika hmun ah hin i ruahṭinak caan ṭha caan sunglawi ka van hmuh ve ṭhan caah hin kai lawm tuk hringhran. A ngaih zong kan ngai hringhran hna. A caan ah kai hngilh khawh lo caan ah khin zan ṭim ah khin live khi ka rak in zoh tawn hna. Nan hlasak Pathian nan thangṭhat ning thawngṭha pawl ka van ngaih hi a ka hiar tuk nan sin hi ti um i kut van i bengh i Bawipa thangṭhat kha Bawipa nih atu cu Khrihfabu hna thla nan camnak vialte thla kan camnak vialte Bawipa nih a tlam a tlinter cang le Pathian nih a tlam a tlinter tikah hin cun a cheu bang lawng a si ti lo. A tling cikcek in hika hmun han kan chung ten an kan hruai i zeizong vialte. vialte tling dih cikcek in Bawipa nih nan sin an kan phakter caah hin thla kan campiaktu Khrihfabu nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih tu bantuk hin dam tein an kan tonter cang caah kan hmailei lamthluan zong hi a ṭha bik in amah nih an kan hruai la ti kan zumh ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan zate cungah kai lawm timi kha van nolh ṭhan ka duh i tuzan hi Pathian bia i ruah ṭi hna usih ti a tlang kai tarmi cu nai hrawnghrang hi ka chim pah lengmang i cute cu tuzan ah hin ka thinlung a um ngai caah hin ka nolh ṭhan lai. Ziah mi hi kan siamah nu hi tlangtar te hi a chimmi hi kan theih pah tawn in nan ti zong si le thei pah ṭhan rih ko u. Zeicah ti si ahcun zei ruangah thlam hi te hi kai tlang hi kai tar ti si si ahcun atu hrawnghrang i Bawipa nih an kan hruai ning hi kan tuhmi hi an kan zunter ko timi hi tampi tampi selo tlawmpal te kan tuhmi khi lianngan tukin Bawipa nih an kan zunter ko timi kan hmuh fian tikah hin tuzan caan ah hin hi tlangtar in thawngṭha thazaang la ṭhan rih ko hna usih. Macun nan sinah kan chung tein a voi khatnak kan van phanh zong a si caah hin ka voi khatnak dir a si caah hin tette zong van khang pah ko ning tiah tuzan tlangtar hi nolh ṭhan rih lengmang ko ning ti kha hika hin kan tuhmi kan zun timi tlangtar hoih in Pathian bia tuzan ah thazaang kan la hna la ti kha hika hmun hin ka van in sawm duhmi hna si. Asine si ahcun atu ah kan van hmuh bantuk hin khika hmun ah a tlangpi in van rel ta ko usiu tiah ka duhmi cu Bible hi hmun thum ah kai thim le a van sau deuh sual zong a si le ka van chim thlu khawh lo zong a si le ka Bible relmi chungah khan oh hika hin a chim duhmi a si ko timi tu ah khan nan rak ka fun piak te la tiah hika hin ka van in nawl duh rih hna. Galati dal ruk cang sarih in cang hranak tiang kha kan van rel lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih an tu, a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Salm 126 caang nga in caang ruknak tiang. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasak le faphal i put in an ra kir lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hika hin ka van rel ti lai lo na tein pakhat hnu pakhat hnu in ka van chim te dingmi cu Korin kuat khat dal 13 caang li in caang riatnak e tiang kha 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 a dongh lei ah ka van chim te la timi kha hika hin cathiang ka rel rel ka duhmi le ka tlangtar ka van a hmasat bik ah van chim ta ka duh ko i thawngṭha chungah van lut ko usih law a karlak tete a lunglawmhnak le tette khannak tete kha ka van tenh pah lengmang te lai. Laimi hi atu ah kan tuhmi cu kan tuhmi kan zun tiah tlang ka van i tar tikah khin Laimi caah cun a fiang khun tiin ka ruat. Tuhmi zun timi cu zeihme kan van ti men lai na tein hiti tuhmi zun tiah kan ti tikah hin caan tampi kan khuaruahnak ah Pathian biaknak lei he a van i pehtlai in kan thinlung ah a ra colhmi cu peknak khi a si zungzal. Chawva pek ma cu khawh cun chawva pek hei ti mu atu peknak te ko usih khi deuh khi kan thinlung ah khin a ra lengmang i tuzan caan ah hin chawva pek lawng kha si loin hiti deuh zong hin kan thinlung ah ruat usih tiah ka duhmi cu innchung khurkhar i kan tuhmi zong khi kan fanu kan fapa cung i kan tuhmi zong khi hallelujah kan pasal cung i kan chimmi kan bia le hla vialte kan nupi le cungah kan fale cungah Khrihfabu ah kan hawikom ah kan innpa chakthlang ah kan tuhmi bia vialte kan tuahsernak vialte hi Pathian bia nih an kan cawnpiakmi cu kan zun ṭhan dih ti a si. Le cucaah cun chawva pek in ka zun lai ti lawng kha si loin kan tuahsernak vialte hi ni ni khat caan caan khat ah cun kan tuahser bantukin kan cungah a rak kir ṭhan ko timi te kha tuzan caan ah hin kan thinlung ah van chian hna usiu tiah ka duh ko. Kan zun ti tikah tuh le zun kong van chim ah tikah hin Laimi kan caah cun a fian khunnak cu zeidah a si ti si ahcun thlai a tuhmi kan si caah a si. Thlai a tuhmi kan si caah kan tuhmi te kha kan zun. Aho nih dah an ṭam na tuh le hamhhuai a lo bal? si ko lo ma cu. Nai ko hrawng cu atu hi ka zi khe ta ṭa vai ah hong ka leng ula ka duh ngai. Ka zi khe ta ṭa khin zei thai dak hong zun ve ula ka duh taktak si. Keimah lawng pe atu tu lo mi zun mi ka si ko hi ti awk in. Kan zi khe ta ṭa thak tor vai hiti ka van chim ahcun thaizing hrawnghrang ah Denmark lei hna nih Europe lei nih an van ngaih la le an ka har tuk la ti ka phan mi cu ka zi khe ta ṭa hi hmaihrem a khat zeitin hme ka ila ka ti la ka lungre thei ka zoh bakin ka lungre thei cang ka zoh bakin hmaihrem ka ini nan van put tikah ka thinlung i a chuakmi pawl cu Denmark hrawnghrang Norway pawl kan si. Hmaihrem kha Denmark ah cun kan cing kho lo Norway ah cun a thei kha kan ei kho lo zei ruangah a kih tuk tikah khan kan cin tikah a vawlei nih a chei lo ma cun thlalang inn chungah khan kan cin a ngah lo a thlai thlak caan te a um le an huam lo minung tampi nih an tuah kho fawn lo zei ruangah inn chung rim anam an ti le an duh lo le makha hmaihrem a ei duhmi cu zeitindah an tuah ti si ahcun Jichu khan ah khan asilole zun in a lumnak ah khan thlai khan cin thlai an cin la an chuah ti lo le i kholh zongah khan a rim he vawlei rim he i kholh a hau zun in luh zongah khan vawlei rim he luh a hau kha caah khan zeitluk in hmaihrem an ei duh zongah khan a cin ah tei an mak lo cun kan ei kho lo Denmark ah cun makha kha an cin le zun inn ah khan an chia le a van ṭhang le June thla dongh lei te ah khin July thla thok ah khin lum ai thok kan nih hi July thla thok lum ai thok i a kih le a vawlei kha a temperature ṭha te kan ta lo ahcun a leng i an chuah cun a thi hoi a nung ti lo kha caah khan a leng hi temperature cu zat a si cang vawlei hi ti an ti le cangka khan kha thlai te kha khoika hlan chia ti si ahcun thlalang inn ah an chuahpi thlalang inn inn leng ah khan thlalang inn kan nei thlalang inn thlai cinnak kan nei kha thlalang inn thlai cinnak ah khan ṭha tein vawlei non an tuah le an cin an tuah le an cin an cin le cu hnu lawng ah cun a par le vanchiat ah khuasik tlak a tuat a si si ahcun atu July thla di August thla can co atu hrawng hin cun kan nih lai cu kih hram ai thok cang a lum hi thla khat le cheu hrawng hrang thla hnih hrawng hualham rawng te si vanchiat ah a lum a tlai a kih a tuan ahcun a par saling ah a tlai la ma tlai lo lo ti saling ah an rawk ti an thei an ei man lo ale asina belte atu cu van ṭhat ah khat khan kan man tuah le kan umnak a sau te khan thlai cin nan kha kan van thiam ngai le atu hi hmaihrem hna cu khitia te kha an van ro le dawt taktak lo mi cu hmaihrem kha i chuan si lo i pek si lo kan nei ah khan kan yi khet ta kan van on le pahnih thum hrawng um ahcun rawl ei mi pali kan si cun a cheu teten kan i cheu hna le kan ei atu cu ka yi khet ta a khat i kha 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 zeite thla tahchunhnak ah ka van lak duh ti si ahcun thlai a cingmi kan si caah thlai kan cin tikah khan khi ka lei a hlei in Europe lei nih cun thlai cin ka ti tikah khan kan thlai cin ning kha Laitlang bantuk si lo US bantuk a si lo tikah khan a har tuk tikah khan kan i fiang khun le cucaah cun a hlei in Laimi cu thlai a cingmi kan si caah hin thlai ṭha seh ti kan duh a si si ahcun a ṭhatnak hnga ding caah a vawlei a ṭhat lawng a za lo non kan toih a hau non toih lawng a za maw a za lo ti toih a hau ti toih lawng a za maw a za lo zeithlah a hau rih a pawngkam vialte na thlawhpiak a hau rih Cucun ei na duh tikah a tlai tikah tha tein thaw te i ei na duh tikah zeithlah hau va kal i thathut zong a ngah hoi lo cu a tlai phet lawng a ngah lo va kal i tha te va lawh i va ei kan ei ti kan inn ah kan rak tlunpi le tha tein khim tein kan i ei khawh le cucaah cun thlai tiah ka ti tikah khan kan nunnak ah khan kan i fiang khun la tiah ka ruahmi cu thlai a cingmi kan si caah a si ti kha hi ka han tahchunhnak sau nawnpi ka van lakmi a si. Kha cu caah cun zei ruang thla cu te cu ka lak ti si ahcun nifatin kan nunnak ah hin Pathian nih hin nangmah le keimah hi nifatin te kan tuah kan sermi kan chim kan relmi zeidang cu chim hlah na mit au tiangin na mit au nih hin dawh na lungput a langhter cu kan mit au nih hin dawh kan lungput a langhter cu kan i uah lo kei cu kan ti lai na tein kai phorhlaw lo kan ti lai na tein chunglei ai phorhlaw mi kha na mit au ah a lang na cawlcang ah a lang nai theih lo kar tein kan rim te khi a rak nam cu kan lang kha tuak manh cucaah cun kan mit au tiangin kan lungput tiangin kan cawlcangh tiangin khi vialte khi Bible nih hin nifatin kan nun a seh kan tiang zong kan tuahsernak vialte hi zei he dah a kan tahchunh piak ti sin thlai a tuhmi pa he an kan tahchunh. Cu ruangah cun pei Galati a fiang tuk in an kan cawnpiak ko mi cu mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti a ti. Cucaah cun nifatin te kan tuhmi hi ka zun peng ti zeitik hmanh ah philh hlah. Na mit au dan zong hi na zun. Na lungput zong na zun. Na cawlcangh dan zong na zun. Cucaah cun Pathian bia a si caah ai palh lomi Pathian bia a si caah Pathian bia cu a chim le a chim ning tein a si caah hin na chungkhur khar in na bia na bia chim dan zong hi na fanu cung i na bia chim dan zong hi na sinah a kir ṭhan hi a sinah a zun kha si lo maw? Na va cung i na chim dan, na chungkhur kha na cawlcangh dan, na tuahsernak vialte hi nan zun dih caah hin na ti. Cathiang nih a kan timi cu cucaah cun nangmah le nangmah cu a poi lo ka ti lo eh tiah i phet sawt in na um men ko lai. Na biachim zong nai phet sawt mi um men ko lai. Na tuahsernak zong a um men ko lai. Natein nangmah le nangmah cu nai deh ko men lai. Na pasal zong na deh khawh men lai. Na Khrihfabu zong na deh khawh men lai. Natein na pastor zong na deh khawh men lai. Natein na deh khawh lomi cu Pathian a si ti. Pathian cu ahohmanh nih nan deh kho lo ti. Cucaah cun a leng i ṭhat ngai ṭung i val a sin i a hrang ngaimi, mi cung vial i hmurka nem ngai thlum ngai ṭung i nupi le cung i hmurka chiat ngai, fale cung i hmurka chiat ngai, Pathian nih a kan hmuh dih cikcek cu te. Cu a chiami vialte khan na zun dih caah hin na tuahsernak i ralring ti kha si. Cu ruangah zeitindah a tanglei ah an kan ti ṭhan rih ti si ahcun, cucaah cun a ti, a caan kan ngeih fate hi ṭhatnak tuah hi ngol hlah usih. Hallelujah. Kan ngol lo a si si ahcun a theipar kan zun caan a phan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlai kan cinmi vialte khi a ṭhat khawhnak hnga ding caah kan thazaang kan pek, kan thinlung kan burh, kan chawva kan pek le pei kan caan kan va pek le zeitluk i rianṭuan kan bat zongah kan lo ah si lo maw, kan dum ah kan va kal ko kha. Kan kal le kan tuah le pei a donghnak ah cun a thaw taktak mi theipar na zun le nangmah lawng nih man ei ei nem mam hlah. Ke si khe tetta tiang khat ti tlum lo tiang tu thak bre nan ti, hammuai nan ti, an thur nan ti, mai hrem nan ti, bawnbok nan ti, a phunphun in nan ka eiter ciamal. Nan mah ca lawng maw si hlah, kan mah nan pastor te tiang nih hin a dang zong nih van chim hna seh chim ding tam tuk an nei lai. Tam tuk na kan hrawmh khawh cu. Cu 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 zei in dah a rat chu a rak rat ti se cun na tuahnak kha na ngol lo tein a theipar na ei tiang bak kha na ngol lo caah khan a theipar a thawmi na zun ko. Cu ve bantuk cun thlarau ram zongah a sin. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau ram lawngah maw si hlah, ka innchung khurkhar, vawlei cung kan nunnak kan innchung khurkhar zongah hin a si timi kha van chim hi ka hin ka duh ko. Kan chungkhur khar nihin ah lunglawmhnak, Khrihfabu sinah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun, zei ruangah thla thlaici tuh te hi ka thinlung ah a rat ti si ahcun, kan visa an kan pek timi a rat ah khan immigration lan green card an kan pek kha, kan in pek hna ti ah khan cun ka thinlung ah khan a buai bai rih. Kan sin i a cauk te a phak rih hlan ah khan cun a buai bai peng rih. A cauk phak lawng hlah, vanlawng le mat hna kan van cawk hlan kha cu ka te hi a ngiar rih. Cauk a van pha, vanlawng le mat kan van cawk bak kha cun kan hna bak kha ngam tuk. Hika hin hi kong he pehtlai hika hin kan senior le kan EP he hin ai pehtlai deuhmi kan si caah kha senior EP kan kha green card an kan pek cang hi, an kan visa a tla cang hi, vanlawng le hmat kan cawk kan cawk cang hi, zeitin dah kan thut dir ning a si lai, matun matun a si caah hin macun macun thut dir ding a si le zeitin dah a si lai tiah phone kan van i chawnh ah hin keimah man nih a ruah awk hmanh khi ka hngal lo. A thi kan senior le EP zong ka timi hna cu a ruah awk hmanh ka hngalh ṭung lo, a ruah hmanh kai ruah ngam ṭung lo, a ruah awk hmanh ka hngalh kho lomi, ka theih khawh lomi nam van chim lengmang le ma cu cu kai lawmh ning hi vai ahcun a chim dan zong ka thiam lo ka ti. Cu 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 zeidah a si ti si ahcun EP nih khan kha cu ti si ahcun nan van ra cang ne la le kha a si ne cun nan ṭhut dirnak inn le lo hna zeitindah kan rak timhtuah ning a si lai, inn le lo kan rak timhtuah ning a si lai, macun kha a si ne si ahcun nan van ra cang la, chungkhar ten Denmark zong hi kum 20 le kum hnih reng lo cu pei nan um ve cang cu, nanmah nupa farual te lawng thlavai kiang tuk ding i US nan van rat ding cu a hotel hotel nih pastor hi ka len kan van i dap la le kan rak in dong kho hna hnga maw, zeitindah a si lai nan ṭhut dirnak ti pawl kong kha an van kan ceihpi ciammam le EP zong le senior zong ka timi hna cu, ah EP le senior ma cu cu a ruah awk hmanh ka thei lo. Kan nih tham cu kan rak ra la le khi ka ṭa le No Lian Thang te nupa khi Chinpar te nupa hna sinah khin pei hiti hin kan va ra te la le kan vai hrol khang hna le inn hlang kho dirhmun hna kan va dir te le deposit hna kan va neih te tikah cun hi kai deposit nan chia le chia lo ka thei lo kan ni lai kan cun inn hlan lai ah khin thla thum zalo khi kan pek peng cu va si i mu nan van ti tik la le khi tete hna kan nei cun inn hna khi kan va kawl te la inn hlan ding hna kan va kawl te la tiah ka ruah ko cu zia cu tiang tiang cun kai ruah ṭung lo ka ti la kai lawmhnak ka chung lei mitthli bak a luang. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tluk i Khrihfabu an kan dawt cu dah ka ti le ka khuaruah bak a har. Cu lio te khan an rat hlan chung paoh kha kai zumh ngam hoi lo. E kal duh hlah an ti hna la le ka ti pa hoi cu. Pakhat khat nai anmah te man ra ko hna seh an ti te men ko hna la ti kha ka ti le ka hawi le sin zong khan ka thaw ka chuah ngam lo. Ri in mah khan ruah lo pi khan kanmah CCADK nih khan khika khan kan nih Pathian zaangfahnak in mi hmasa cu kan si ve le kum saupi rian ṭuanmi kan si tikah khan ramchung ram pumpi aiawh in a zei si hmanh ah upa nih CCADK upa nih kan in thlah thlahnak kan in tuahpiak hna la ti kha si. Khrihfabu lei khan an ti, kan hawikom vialte nih khan an ti tikah khan kha nan rak ra taktak ne lai maw, nan rak rat ding a si ahcun hi ram pumpi huap in thlahnak kan in tuah hna la an ti le hi tal hi cu van tan u law kan duh ko ti kha ka van chawnh tik hna ah si lo hme maw, kan rak ra la, rat pei kan i tim cu ti an ti le kha khan kai lawm tuk le kan rian ṭuantu hawi pawl zong kha ka chimh hna. An van ra i an van phanh ni cu an rak phanh ni zan cu khua tam tuk ka ruat. Cu khua ka ruahmi cu zeidah a si ti si ahcun, ah Bawipa, kei le ka chungkhur khar hi zeidah kan si timi khua khi ka ruat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa, nangmah ca hin kan tuahmi zeithla a um ti hi kan nupa in kan nun khi kan i dap. Bawipa caah khin kan tuahmi pakhat hmanh a um lo. Asina belte in ka hei hmuh khawhmi vialte cu zeidah a si ti si si ahcun ka ruah khawh ve mi pakhat cu, oh Bawipa ka ti, keimah sermon te ka sermon mi te ka van in chim hna lai mu, Monica pa he kan i sermon mi te. Bawipa ka ti, kan par a ṭhat lio bik caan kan in pek mi te hi na kan philh piak lo ka ti. Kan par a ṭhat bik lio caan te tiah ka timi cu zeite khi dah a si ti si ahcun kan rianṭuan a ṭhat lio caan te ah Bawipa rian kan i thim, Bawipa nih a kan auhnak aw kan theih tikah Bawipa rian kan i thim. Khrihfabu zongah ka chim pah, Denmark zongah khan ka chim tuk lo natein ka van chim pah cangmi cu zeidah a si ti si ahcun kan rat lai ah khan EC nih an kan topi lio zong khan ka chimh hna i kan rat lai ah khan kan nih khi digital box deuh khi kan hmang dih hna i kan nih lei cu hi veilei khi cu khi minung te kan tlawm tuk khan acozah nih an kan zoh khawh tuk tikah khin te digital deuh khin zei paoh khi calut cachuak, acozah calut cachuak paohpaoh le lahkhah ai company hei tip ko si, zei ca paohpaoh khi catlap i cabawm i ṭhe um lo, digital deuh khin a si. Makha kha kan digital ah khan zeithlak a khun lei hna, tax lei hna ka philhmi um maw, sizung lei ca tuah ding hna, leiba hna kan neihmi um maw, ca tuah ding kan philhmi hna um maw ti pawl kha ka zoh le ca kha ka zoh le ka zoh le ka ka thai ka thai ka thai le a tang che donghnak hin ka lah kha kha ruah lo pi khin ka lah kha 2011 lio hrawng, 12 lio hrawng hrang ka lah kha catlap kha digital ah khan a rak chuak ko cu. A rak chuak le ka lah kha catlap pakhat kha ka hei hmeh, ka hei hmeh le ka hmeh i a rak rami cu zeidah a si ti si ahcun kha lio ah khan kum thong hnih le kum 11 lio ah hin rian rak ṭuan ah hin zapi zara rian rak ṭuan i lahkhah kan rak thohmi hi, an rak thohmi hi Monica pa te pawl zapi zara ngi an lahkhah hi ti ko si la ti, Laimi nih hin thong 11 thong 12 hrawng hrang hi an rak thoh. Cu lio ah cun ka lahkhah ka zoh le ka van zoh le ka lahkhah pakhat kha ka van zoh le thong 30 le thong 7 ai ṭial. A tang deuh kha ka van kal le ka van zoh ṭhan le thong 30 le thong 5, thong 30 le thong 3, thong 30 sel kha karlak lawng te kha holh ka rak leh lio ka lahkhah kha kha lawng te kha rak si. Cu cu Monica pa te lahkhah kha thong hlei kha thong 12 hrawng hrang rak si. A let hnih le thum bak ka rak thoh te ko si. Mah kha kha lio kha Bawipa nih a rak ko lio kha ka rak i tuai tuk ve, rian rak chiah ta ding i Bawipa rian ah full time i rak kal ding kha hi bak hi ka rak ngamh ve le kha ruangah khan mi point a san hi ka rak pah hi a voi tawm ti lo. Ka thi deng tawn ko, voi hnih voi thum hi ah ka si kho ti lo, hi ti hin cun ka thi taktak men ko la. Cucaah cun Bawipa nih a kan auhnak a si ko cang caah hin zeiti awk a ṭha lo Monica pa tiah kan ti le inn cawk ding kan i timhmi vialte zong kha kan cancel dih le ka rian zong hi ka chiah le ka pupa nih na hrut a ka ti le na la kha hi sibawi nakin na la kha hi sibawi la kha na tho hi na thei lo maw va kal a ka ti le voi hnih ca ka khirh vai ruat ṭhan khua nai ruah sual a ka ti le a voi thumnak khan nai batak a ka ti le ka chuak timi ca ka ṭialmi zong kha a rak ka cohlan piak le cu ca cun cu te cu tutan ah hin ka thinlung i a rak rami si zeite dah alah kha kha ka chim duhnak si lo a zeihmanh kha ka chim duhnak ka chim duhmi te cu zeidah a si ti sin kei ka nunnak ah hin ka par a ṭhat lio ca ka par a ṭhat lio cam te ti kai ruah lio cu Kha lio hrawnghrang lah kha ka rak ei inn cawk hna kan rak i timh i duhdim tein chawva in siseh vawlei lei siseh fale he siseh inn chungkhur khan siseh duhdim te i kan rak nun lio te kha ka par a ṭhat lio te tiah ka timi te si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha kha lio te kha pei Bawipa awṭawm zeitluk in kan i awṭawm ve ko na tein tlaitu um lo tein Bawipa ka rak in pekmi te kha nangmah nih na ka theihpiak ve le nihin ni caan ah cun limhang dawh tuk le thlum tuk le sung al tuk in Denmark ram kan chuah le US ram chung kan van luh tik zong hin Bawipa nangmah nih na kan thuam ko hi ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih hin kha bantuk ding caah khan kan Khrihfabu zong hi an hmanmi hna nan si ti kha kan nunnak ah kai fiang. Cucun cun khi nanmah nih cun a ruat zong khin nan va ruat theng men lai lo na te khin a ruang tampi ruangah zei ruang dah ka chim ti si ahcun Khrihfabu rian hi kan i chon lio US rat ding kan i tim lio ah hin hika hin zei kan ti la khi Bawipa nih prophecy hmangin atu ah Khrihfabu sin i rian ka rak ṭuan ding hi Pathian mi le fa hna hmangin voi thum tiang an rak chim cang ti kha ka rak chim bal cang i a theimi zong nan um te hnga nan um lai ti zong ka zumh ka zumh i khakha caah khan kan rak rat tikah hin a tampi cu a hlei in Europe ram hna khin cun zeitindah an kan ti ti si ahcun a harmonica nu le pa hi hmunhma an nei ti lo ruang a si ko hi hei ti bantuk te hna ma cun A caan ahcun tangka an duh ruangah a hei ti bantuk. A caan ahcun min ṭhat nan duh ruangah a hei ti bantuk. A caan ahcun Khrihfabu ngan a si ruangah kan nih hna cu zeihmanh ah na kan rel lo le na kan kaltak hei ti bantuk. Bia lawng na kan timi zong an um i caan ah a kan kuami pawl kan um ve cu aw. Zei kha an lawh te la ti a kan cuanmi minung tampi zong khan rak um ve cu. An hmu te lo mu hmu te lo hei ti bantuk kha ka ka ngaihchiat kha ka chim duhmi a si lo. Ka chim duhmi cu tuzan caan ah Bawipa ṭhatnak ka chim duhmi khi si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha bantuk i rak cuanh cuahmah lio le keimah zong kha ka lungre a thei cang cu. Keimah zong phang ngai in ka chungkhur khar le Tuzan hi ka zei me ti hnga ka mitthli tla hoi lo poi tuk e. Tlak lo ding ah hin a tla le tlak ding ah hin a tla lo le. Mah ka chungkhur khar sining kan cawlcangh ning kan dirhmun zeidah kan lawh te hnga a rak kan reject sual hna seh law sianginn le ka kai fawn ṭung lo hi zat zat kum zat hi ka vai vuan ve cang tikah hin sianginn van kai ṭhan tuah ning law siang kai hi ka duh peng caah hin siang kai kai i tim ṭhan lai le zeidah kan lawh hnga zeitindah kan dirhmun ah a kum a karlak ah pei ka vai vuan tuk cang hi Khrihfabu khi te khi chan chan khi an ka hak ve cang si ko zeitindah Khrihfabu zong mi hmai kan khah la ti ka ruah ah hin ka lungre a thei tuk minung tampi nih cu cu an kan cuanh ve mi zong a si fawn Kha tikah khan kha vialte hoih dirhmun in Bawipa nih hin ti a kan tonter taktak tik le a kan chuahter taktak tikah cun sunglawi tuk le limhang ngei tuk le dawh tuk in Denmark ram zong kan rak chuah lawng si loin sunglawi tuk in Khrihfabu nih chawva tampi cu nan dih bak ko nan dih bak nan dih taktak kanmah kong i dihmi hi van chim ah hin cun nan khuaruah a har tuk la. Cutluk dih in sunglawi tuk in nan sin kan phakmi hna hi aw Bawipa kan par a ṭhat lio te tlawmpal te kan nih nih cun kan rak pek kan ti ko natein nang nih cun na rak philh lo le nihin ah cun sunglawi tuk in a um bal lomi thil pei kan chungkhur khar na tuah ko hi tiah ka ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan rak ra le senior nih hin lungsau thlaici a kan duhter cu. Lungsau thlaici a ka tuhter lo. Ai a si tin ka van ti hin Monica nu lungsau ko lungsau ten thla cam ko Bawipa nih a khan ko la tian a caan ah in cun ka chim lo na tin ka thin kha hong pa nan thei ko la kan senior bia chim nem te tung ti dai te na chim tikah khan a thin hna khi van phang pa si la ka hna khi ngam deuh ve na sim thin phan zong um lo dai te na van chim thin lung khan ko la ti peng la kum zei zah mi a si cang te lungre a thei sina belte khuaruahhar simi cu Bawipa nih a tlam a tlinter tikah cun nan sin kan phak tikah hin ti green card kong ah buai a hau ti lo kan hngak na tein keimah hlan i a rak rami hi ka rak ummi pawl hi atu hi green card an buai saling bak si cia man lung ra thei do Khrihfabu hi nan thei lo nan theihmi zong tampi an um la le nan theih lomi zong tampi an um lai cu lung ra thei in don um hi tu hi US ram Khrihfabu le pastor tampi atu hi an thir tur le an lung an i dom ve cu zeidah kan can la tia sinatin Bawipa nih innka van on cang ahcun a har cem timi bak ah fawi tuk in nan sin kan pha ko. Cu vialte cu ka bia ka van fun lai i a tanglei ah ka van ra lai i zeidah a si ti si ahcun Salm 126 i a chimmi kha mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he a zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lawmhnak hlasak le facang phal put in a rak kir lai. Hallelujah! Cucu cu tu zan caan ah hin kan nih chung kan si i Khrihfabu kan si ko hna lo maw? Bawipa sin i kan thlaici tuhmi vialte hi a lak siter lo hi te. Tu zan caan ah cun lunglawmhnak he pei Bawipa nih a kan zunter hi. Kan mitthli vialte, kan lungretheihnak vialte, kan tuhmi vialte kha Bawipa nih tu zan caan ah hin an kan zunter cang hi te. Cucaah cun hika hmun ah van chim ka duhmi cu Bawipa hmai zeihmanh nang le kei caah cun tette dang zeidah a haumi a um ti? Nangmah nih na ton, keimah nih ka ton, Khrihfabu nih kan ton le kan hmaika ah a cangmi hi khoika hmun khi dah zei bantuk khuaruahhar thil khi dah na duh ti Bawipa hmai ah hin i i ruah khi a dang thil kha va hlam ti hlah. A si kho ti lo timi a si kho tertu Bawipa nihin ni ah hin kan biakmi Pathian a hmaika kan kun lengmang mi thla kan cam lengmang mi nihin ni a tlintertu Pathian a si hi. Cucaah cun nu le pa u le nau hna tuzan caan hin na nunnak ah zei bantuk khi dah Bawipa hmai ah khin kan rat khawh nakhnga ding caah mitthli he thlaici kan tuh le a kan ratter cang. Na chungkhur khar ah zei bantuk thlaici dah na tuh timi kha tuzan caan ah hin zeidah si na duh aho nih dah mai an mai atu atu ah mai ci atu aho nih dah buti a zun bal mai an atu ahcun mai a zil mai a zun ko lai zil atu ahcun zil a zun ko lai buti atu ahcun buti a zun ko lai an thur si ahcun an thur kan zun ko lai cu ve bantuk cun tu zan caan ah hin na fanu hi zei bantuk thlaici dah zei bantuk thlai ṭha dah chuak seh ti na duh Hallelujah. Na chungkhur kha na zoh tikah hin zei bantuk thlai keu dah na chungkhur kha ren chuak seh ti na duh. Nang le kei tham cu kan duhmi nih le sibawi hna. Monica pa nih sibawi ka duh tuk ko ee. Monica sibawi hi cu ka kai piak ko ti kei cu ka lai ruahnak si ko rua ti le Monica nih ka pa kei cu thi pei ka ṭih tuk cu ti. Thi pei ka ṭih tuk cu ti le sibawi a si kho lo. Tuak hmanh u. Zeidah na duh? Kan duhmi le khi can. Kan tuhmi le sik. Kan tuhmi le zeihmanh na si lo ti i mawhchiat peng. Kan tuhmi le ka huam lo ti fale ca a ṭhatnak ding i motor mini panga te mongh piak zong kan huam lo. Tuak manu caan hlei pek zong kan huam hna lo. Ka fa hi zanṭim khuamang tiang hi ca a zoh hi siang na kai le a re a thei tuk hi a hong lawi hi khoi rawl thaw ten seh ka tuah piak la ai a ca kainak ah a siang kainak ah thiam seh kan huam lo kan duh lo na duh le nangmah ten vai chuan na pa tangka ka kawl a za a ngah lo Kan tangka kawl lawng nih kan fale kha khi kan duhmi hmun a phakter kho hna lo te. Tangka kan kawl ve lai, thla kan campiak ve hna lai. Ti le rawl in thazaang he ti ahcun pei kan bawmh hna lai le kan cuat kan cuat hna lai le kan duhmi theipar cu tuzan caan ah hin kan zun lai cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu vialte a theitlai kan timi vialte hi chungkhur khar ah hin ti kan herhmi nifatin in nu le va kan pehtlaihnak zongah kan herhmi thlaici. Innchungkhar kha nu le fa, pa le fa kan i pehtlaihnak zongah kan herh bikmi thlaici. Khrihfabu zongah pastor le mipi karlak ah kan i pehtlaihnak zongah hin kan herh bikmi thlaici. Pakhat le pakhat hawikom lak zongah kan i pehtlaihnak ah lai le kan chungkhur khar tiang he kan i pehtlaihnak ah kan herh bikmi thlaici cu hihi a si tiin ka bia donghter ka duh. Tuzan thawngṭha donghter ka duh. Cucu thlaici cu zeidah a si ti si cun dawtnak thlaici a si. Hallelujah. Dawtnak thlaici a si. Cucu cu khoika dah kan hmuh ti si cun dawtnak timi cu zeidah a si ti an ti men lai. Dawtnak ti tuah u law nungak tlangval dawtnak lawng khi pei kan mitthlam ah a cuang ko cu. Nu le va dawtnak lawng khi pei kan mitthlam ah cuang ko cu. Ka fa ka dawt na timi khi sik lo lawng khi pei kan mitthlam ah cuang cu. Denmark cu kan bengh sual hna le tu hi fale an kan lak piak mi a tam cang. Kan i sik sual hna le va le nih nupi le kan khok sual hna le ti thongtla mi an tar ve ko cang. Norway lei hrawnghrang mu. Zoh hmanh u dawtnak thlaici tiah ka ti tikah hin hihi a si. I sik lo kha a si lo. Na fa cu chimhrin ti bak cathiang chungah um. Nupi le zong hi i cawnpiak kan hau. Va le zong hi i cawnpiak kan hau. Ruahnak i cheuh kan herh. Dawtnak ti a timi thlaici kei tuzan ah a bia funnak ah ka chim duhmi cu hihi a si. Korin kuat khat dal 13 caang li nak ah cun mati hin a ti. Caang li in caang riatnak e tiang a tampi lakah mahi ka rel ta lai. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak in minung paohpaoh nih hin mi zei bantuk a si ah a hruah a ngami kan si zong a tar kan si zong a chuak ka fa si zong ah minung paohpaoh nih kan duhmi cu dawtnak a si. Cu dawtnak loin minung hi a nung kho lo. Minung hi khua a sa kho lo. Minung hi chungkhar a dirh kho lo. Minung hi kan kal kho lo. Dawtnak loin minung hi a kal kho lo. Cucaah cun cu dawtnak cu zeidah a si timi kha a sullam kha dawtnak kan timi a sullam cu Korin kuat khat dal 13 caang li na tanglei ah ca Korin kuat khat dal 13 ah khan tam tuk a ṭialmi chungah hihi a si. Dawtnak cu thlachiat dawtnak ka ti tikah hin zei thlaici dah na chungkhur khar na tuh lai? Zei thlaici dah kan i Khrihfabu kan hawikom ah innpa chakthlang ah kan tuh lai? A pakhatnak thlachiat ruahnak. Hallelujah. Zaangfahnak, dawtnak cu an hah a chuak lo a ti, hah chuah lonak thlaici kan tuh a herh. Dawtnak cu a lung a puam lo, aa phorhlaw lo a ti, aa lung puam lonak thlaici kan tuah herh, i phorhlawt lonak thlaici tuh kan herh. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. Mah zawn lawng ruahnak thlai, mah zawn lawng ruah mah zawn lawng ruah lonak thlaici kan tuah a herh. Tlabulbal timi cu duh paoh nun duh paoh khuasak ei lo caan i ei, ih lo caan i ih, thawh caan lo i thawh, ṭuan lo ṭuan caan lo i ṭuan, tlabulbal in khua a sa lo a ti. Mah zawn lawng aa ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Palhnak kan i cinken peng la hlei in nu pawl kan thin a han poah ah khi a liam cia kum hra ta zong ka tein a chuak peng. Palhnak ai cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah a di a riam, di riam in a um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a, thu, a, thin, a, a thin a fual. Dawtnak cu dongh a thiam lo. Hallelujah! Hallelujah! Dongh a thiam lomi dawtnak atu ah ka chimmi kha nifatin kan nunnak ah, nifatin kan chungkhur khar ah, nifatin kan pasal le nun ah, nifatin kan nupi le nunnak ah, nifatin kan fale ah, kan pawngkam ah Khrihfabu ah kan hngalh lomi kan rianṭuannak hmun ah hin cucu thlaici cu tuh hna usih ti hi tuzan caan ah hin kan sawm duhmi hna a si. Zei ruangah na duh bikmi, kan herh bikmi cu dawtnak pei a si ko cu. Cucu na tuh a si cun na tuhmi cun na zun lai a ti caah hin lungsaunak na tuah cun lungsaunak in Bawipa nih na lungsaumi thlaici an zun, an zunter ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dongh a thiam lomi dawtnak thlaici hi tuzan ah a tuhmi Khrihfabu si ko hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Kan zate caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Asini ahcun thluachuah thangṭhatnak hla kan zate dirhmun kan san hna lai. Thluachuah kan petu Pathian. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan caan ah Bawipa tlang thiang ah a rak chuakmi fanu fapa nan zate cungah le live in Pathian thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah atu le a zungzal in hmun caam cin ko seh.